Saan nga iti langam? San nga iti badom? Uray napno, imam, alas, jakmasiknan. San nga iti lugar mo? San nga iti ugalim? Aso, baboy, nuwang, kalding, imay ti amin. Ken agki daw met ti amin, kini daw ti kayat da. Ngem ti kasapulan, imbagam kada kwada, agbiro ka iti kaungan, ti karuruwam, agbiro ka iti kaunggan, padasim kita dungig ka iti bagim, maamwam to amin. Pudno nga ragsak ti ited, ti puso ti makaamo. Tinawaya nga prinsipe ken kayat namanen baknang. San nga day ti ragsak mo, naragsak ka kadi sadyay saan? Ado nga iti kwarta, naskin lang agayat. Panagpalbaliw ti biyag lang, day tati ka sa pulam, agbiro ka iti kaunggan, iti puso mo, agbiro ka iti kaunggan, day tati rumbing nga denggen mo, no da dumatigasat, ayat lang ti ka sa pulam, dumig ka iti puso. Misto ka po, abalin tayo kadi nga agsarita. Wen po, hehe, kunada natangken ka dagiti tinangig ko. Ited ni tatang mo iti amin nga puso na natawid king kwana, adaking ka ti kababalin na, agbiro ka iti kaunggan, king ka ti puso ited, agbiro ka iti kaunggan, nasken nga agkalipay sa ludsuden ti bagim at inga nga amom. Pudno nga ragsak ti ited, luktam dagiti tawa, bayam nga sumrek ti lawa. Pudno nga ragsak ti ited, pudno nga ragsak, pudno nga ragsak ti ited.